Vatê min û êr manîfestoyê cûyeyîş in hayt reştiyê ina hela tirkîbûn anî yaşamak, anın hakikatî. Wext hîrî hêtiye est, wext viyerte, wext giyen û îkê, yani ina hel. Wext viyerte seyo vistriyo, êsen la pê seran nigêren. Wext giyen yo xeyaleya, êsena la ço cinirase. La îkê tam îtyat ina hel ha ma destit. Cûyeyîş ina hel pa in gûnya zûneyîş ra aynî wextet nefes kirotiş. Nû vînbiyeyîş zincirê viyertît, nûs vînbiyeyîş xeyale wext û meyêt menniş. Ina manîfesto yo delal vernayîşê pîlkerdiş ina hela. Fehm kerdiş îkê ya. Yo xebatê akademî ser eneya vûna yo înson roj xwe seyîn ra çoras hot düşmişbiyeyîş diyarine. Yani eyek ti düşmüş ben akil tu hissun bedin pis gen ben oca. Eyek ti kuen ra akil tu hissun bedin tu ben yona dünya. Yani masek bikir manişken myon yo rojit tam ina halet bicû. Eğer vatê me evok pe zûneyî wa deger bidî in hayt. Ina halet bicûyî. Rê nimaj, rê meditasyon bikirî, bedên xwe gweşterî bikirî, waslûn xwe xeber bidî, deger bidî bedên xwe. Çinê şimahê kên se eyê zûneyî ra bikî. O hayt çinê ez se pyoreyî hîs bikirî. Ek şimahê nû wên tûmiyê bizûnî. Şimahê veriyo û mazî deger bidîce. Şima tênay, şima yersbiyeyê, şima zaf kêfweş, şima çi halet bên bibî, wereb ina hel qewil bikirî. Bicûyî pe bedên xwe, pe waslûn xwe, pe ruh xwe, en mühimîs pe aqil xwe in haydit bimonî. Pe yo mucize wa ma in bedenet û medînya. Ina halîs meftê fehm kerdiş ina mucize wa. Ez tim ho gêren xwe bisanaşt. Çend ez gêren xwe bisanaşt, en hey ez êşken rindê ina mucize fehm bikir. Inaz ha in bedenet cûyena. Şimez xwe bisanaşnî. Bigêrî xwe. Zerre ina halet xwe vînî. Emer 24 saat yo. Biyeyiş û mergiz hê zerre in 24 saatî. Rojêv in 24 saat dibare bin. Tîç vêjena şefeq diyen tîç şina awe ben şew. Tîç hûnê vêjena 24 saat bin tamam. Zerre ey 24 saatût ti çend cûyê, ti çend ina halet min. Çend ti düşmüş bî, ti çend aya min, çend ti şarê xebtiye. Ti çend in bedên xwe xebtiye. Viraştê tek tek waslê bedên ma girdayeyên û aqil ma qêdê sîstêm astarûn ezmîne. Ina dînya çûnîşken ina viraştê fehm bikir. Eğer ina dînya çûnîşken ina viraştê bîlheqvîn. Her yo însunit yo xizna esta. Eya xizna xwe ca kirî, sê mi, pê mi, bî mi. Pîrikûn ma vetîn yo pers est vûn semet hûmataalaya êr şima seke. Mعنê inê vûn ina rindek hûmataalê dawa pê yo mucize wa zerre 24 saatî çend tê êşkê qêdeyê bicûyî. معنەیە فهم بکیر. ئەنێ سەر ئەز هەر شێ وەختێک سارێ خۆنون باڵشنا ئەز بوون و ئێر زەرە ئەن 24 ساعتیت سەمت هومات ئاڵەیە سەمت ئەنا موجیزەوە مسەکۆ ما یۆ زورا ڤراشت سەمت ئەن زونیا مسەکۆ ڕاکۆتش مکۆ حەق ئەزۆ کوێنرا ئەیەک مدەسترە و مەیە میکاردە نیو ئەز جێناشی دوشمش بیو وردش و کردش دمشیو عاقل خو پی بدن خو و مکیلیت که کوتو غیاله کپیتالیزم دم. از این وونو حمات آله انبارگ نوم سرا سروت زنگینه و پیور زفک و صفا انا دنیا ویارنانا. کوک مپرسی اکشایشکن تینا گوشتری بکری. قمان نشکن انا حالت تام بجوی. چونکه عاقل ما قیل تم انا دنیا دمون. ذهن ما او های جویشت نیو. beyin ma her vakt çiyun viyartu analiz ken geren talıke sebevin. Ene vera qarqilyan la ana nefes ruh birnana. Ana hal ektinyeş qedeye bicui ana dünya tıxwerçini tıxizmekar beyin xoy. Gerama bizunuk beyiniz yo wasle se waslun binuna. Ene rin bizuni egmanyeş aqil xo idare bikirse aqil ma beden ma idare ken. Mefte enes ho ana halet. Çine mavazen niye? Çine mayeşken fahm bikir. Çine mayeşken bin irade xud biyar piser o hayt qedeye bicui. Hatat xud her veng beşteri bikiri. Her buye bikiri. Her çi vini çinek mawen, çinek maken
بشک نه او هاید بین خود انالیز بکیر مگون بزون ماه سکن یو انسان چند انا حالت جویان ان های بن ور ایرادی ان های دگردون خو اشکن معنا بد چیوک he هتتیت یو مینا که بید سرنیا مثلا میون یو دارستونی ته گیرن شوختیج میون پلو را ینوار میرچیک چیک نه لاته düşmüş ev qoğe bişobet. Ya his semet sibaya yo qarqilyayiş tuun xovir. O hayt te daristun ni. Eya vraşte daristun ruaştiç veng ay mirçiku bu ay daro tuwa nediyana. Eya rindik ha hatet etut te nevinin. O hayt beyin kanalun hiskerdiş beden kafelnen beden ben qede o haydik hod düşmüş ben. Çine ya ana hal. انا حال تماس برا کردش بی وقتیو بینچ له حیات رها بننما انا حال یولته بی وقتیو و تک راشتی انا و ایاز انا حالا زن فکر یگواره ون انا حال بر همت علکنا اوتروینا وارب سوفیو ون دم انا دما چوک تکتنا مهمه دون انا حال ون بزونک تهی که انهایدد. جویش انا حال چنه بدننا. یو قرقلیش کنا کم بزونی قرقلیش وقت نومیرا یانا وقت همان نومو انا حالت چینیو. ایرا ان حالت جویش دگر دایش و فهم کردش راشتی انا حالو. چون نیزون سبا سبر. چوز نیشکن بزون. ایرا ان های ته سکن او مهم. ده محکومیتی وقت ویارتی را آزاد کنا سربست برادونا. بزیر تسکه تشنه جویه ویارت اما حال ای بیار خویر توی نبدننا فقط ای زاف düşmüş بیایش پشمونتی تده وینایش یونا فکر پیدا کنه یونا قیدی تادنا بی حساب قیدو ویننا keşke me'na nikirdi, me'na bikirdi, az ene cüyo, keşke hone az bicüye nizun çine. Hazar hab qeydi teşken düşmüşüb. La en piyor, ena halet cüyeyiş ra vecen, yo hatra billahaq vaqt garnayişa. Hiriye, huzuru keyf veşe kenaziyat. Ene rin bizuni, ekşmaveri ok raşinse, veşteriye aya ok gerdiş, hazar hab dinye qeyde vistiriye viyartiyo, hazar hab gıyale vaqt umiyeyi ra hinya hola. Beden en hay çen fahm bikir en hay hol juya. Çar metine vecena veriye. En hay de tehe sekinse eye teşken rind bikir. Mefte zuneyes ho ana halat. Ana hal çen te gweşteri bikirse çen te qedeye bicui en hay teşken hol düşmüşip hol vaç hol bikir. Punç myun merdmut samimiyet kenakhware. اگه یو جات شمارن گوشتری بکرسی یو مازخو شما اشکن خوب بجی فهم کردش چند شما فهم بکر انهایت انهای شما اشکن او ارتام رندک انسان که نیشکن یو بینو گوشتری بکر نیشکن یو بینو فهم بکر ایرا سامیت بن کم چند گوشتری یو بین بکر انهای سامیت کن خواره هر انسان یو قیده است لکومک قیده انحال بجویسه او اشکن هم خویر هم ای بینور راروی Mesela yok kız sabi düşmüşüm. Vakti keken, tena homyun yok kekerdişi. Nyu cuaver, nyu cuape çin yu akıliyat. O hayt qede ye cuya. Zerre uyayiş ay qıcit kuvvet ena hal esta. Harhara ay qıcit yo enerji yo frekansa zaf metin esta. Mefte ena hal ha aya frekansı. Estim qede ay qıc uyan. Zerra uyan. Charlie Chaplin vun yo ruaj bir uyayiş pıvyarnosu o ruaj tnıcüye. Yani gwerebiye uyayiş mane cüyeyişo. Yo çan qede semed ana hal cüyeyiş ser şmarvaj. Yo egzersiz nefes. Her ruaj 5 dakika tiktena nefes grotiş xusyar bikiri. Ritim nefes ritime düşmüş biyiş kenar raşt. Desmaj, namaz, yahiz meditasyon, yoga çi şmaişke biki. De 7 biyiş. Pita şeyiş zavçi dunaço vin kerdiş. 7 şu rahat verdişit, kal kerdişit. Karar dayışit. Hiriye meditasyone pezuneyi. İngilizi travun mindfulness. İki enhayt beden xuva, akıl xuva u hatet xuva temas bikiri.
kanalın his beden xwe bixebetnî. Çine tihê weşterîkên, çine tihê hîskên, çine tihê bûyêkên, çine tihê tûmkên, çine tihê vînên aqil xwe bizûn. 4. Detoksê dijîtal. Roj enta yo saat ekran ra xwe tepya biyêrî. Telefon ra, televizyonê ra, kompûter ra. Çim tu wa ekranê telefonî niye we bûn ezmîn ra. Vînayê çimo 180 derece wa. Yo ekranê telefonî 5, 10, kompûter, vîst, televizyon en zaf nizdê 80 derece gema. Eyra vînayê çimo kem cuyema. Rê lîlikê çimûn xwe 180 derece biçarnî. Çine ho hetetê şimat eye pê çimûn xwe vînî pê aqil xwe bizûnî. 5. Zanaatet meşgul biyeyiş. Müzik, lawik, resim, dans, guven, niştiş û kar gure. Zanaat düşmüş biyeyiş edenlena qalbiyan zû dest pê xeberdeyîşke. Zanaat yo qêdî dekotiş ena halo. Çinek şimakên fehmkerdiş re bikirî. Bizûnî her çî gere yo meعنeyê bib. Mîyon 24 saetît cuyeyiş ena hal senî ben. Ser sibê tu qehwe xwe wên, çayê xwe şimin, tik têne qehwe xwe ber, bişim. Wextek tihê metrot kitab hûnin, tik têne tihê mîyon ew kitabît. Wextek tu kwên verê waştiyê xwe, o hay tihê mîyon eya verid. Wextek tihê serê xwe şwên, eya ok hîs bikir. Ser bedên xwe weşterî bikir. Wextek tihê riha raşîn, lingûn xwe hîs bikir. Wextek tihê wûniyên, vînayê pyorê derecê çimûn xwe vî. Ena hal bî wexta nû vêrnî, nû pênî esta. Ena halit bimûnî. Merg û ena hal. Her haydik mahê tê yo merg qicika, fîrena, xûnê nîna. Ferq gerdiş merg, qîmet dayiş ena halo. Semed eneya mistik felsefet vuna merg ra ver bi merdiş. Esiliye cuyeyiş ena halo. Logosu ena hal, manevi yo diniyet wa. Ti yo qala, mîyon evrenît tê yo vatet girdi. Logos yani qal, mana û düzen her hayd newe yo mani travacer. Ti mani ey halle. Ser semed eneya ena hallet cuyeyiş, mani dayiş cuyeyişa. Pê bedena en hay cuyeyiş. Ek ti yers biyê yersib, ek ti qehriyên biqir, xwed me tepiş, me dewast, hîskerdiş tu eya halet qêdek û en safek û. Ena hal cuyeyiş yo îsyana, serwardeya, xwesereya, serwedartiş vera sîstema, serwedartiş pîtaşeyîşa, serwedartiş kapitalizma, serwedartiş bar wext vêrtiya û serwedartiş qerqileyiş wext wûmiyeyiya. Cuyeyiş ena hal serbestiyê ruh insûniya. Kültür ziyad xerç gerdiş nû, mana dayiş viraştê biyeyiş û en bedenet cuyeyiş û. Kêmê ena manîfesto ez baş, wext vêrte xwe pirê peşmûnê, wext vêrnîz ha pirê qerqileyiş. İkê, ena halis tam cuyeyiş bi xwe. Ena hal cuyeyiş yo sanata. Ena hal yo serbestiya. Yo serbestik pyor eşkence rast la tik têne zaf tay eşken cesaret pê bikir te dibişû. Delalê mina venayiş îna wa. Êr ena hal yo derim têne hêv vinir. Dinya hîs bikir. Veng nefes xwe beşno. Çimûn xwe biqefem û bûn zerrê xure. Ocat zerrê pid yo hal esta. Eya hal raştiyê tu wa. û ti zerrê eya halit tibên bî wext. Meعنê wext îkêya ena hala eyra en haydit bimûnî, hol düşmüş bî, hol vacî, hol bikî, şima hol cûye. Çimû ser.